See on Eesti päritolu väikekannel. Minu kannel küll ei ole nii väike, tal on koguni 15 keelt. Selle meister oli Rait Pihlap Raplamaalt. Aga traditsiooniline Eesti väikekannel on 6-keelne või 7-keelne. Ja väikekannel oli levinud soome-ugri rahvaste juures. Seda mängiti Eesti aladel, Soome aladel, Karjalas, siis isurlased, vadjalased ja ka Venemaal, need soome-ugri rahvad, kes elavad Venemaal. Ja siis Balti riigid, Lätis, Leedus on see kõige rohkem olnud mängitud. See, kui vana see pill on, ei ole täpselt teada. Arvatavasti ta on väga vana, võib-olla paar tuhat aastat, võib-olla isegi rohkem. Kõige vanem praegu teadaolev leid on Novgorodi aladelt 11. sajandist. Ja see pill, need vanad pillid, mis on leitud, mida arheoloogid on leidnud, need pillid ei ole väga erinevad sellest, mis olid Eestis näiteks 19. sajandil, mida meie oleme näinud, mis pillid on alles muuseumis praegu. Et see pill on olnud väga kaua aega muutumatul kujul säilinud. Väike kannel vanasti õõnestati ühest puust. Ta oli selline puupakk ja õõnestati seest tühjaks ja siis pandi gaas peale. Mõnikord õõnestati ka siit põhja pealt või siis siit külje pealt. Ja need keeled kinnituvad siia põikpulga peale, selline metallist varras ja lähevad siis niimoodi lehvikukujuliselt siia viirblite suunas. Et viirblid on mul metallist, aga vanasti olid need puust niimoodi, et siit tulid läbi ja siin oli selline puust väikene nupp, kust sai keerata ja häälestada pille. Keeled olid näiteks messingist või vasest ja hiljem siis ka muust metallist või siis varem olid nad ka soolkeeled või jõhvidest tehtud keeled. Ja häälestus läheb järjest. Minul on praegu D-tuuri kannel. Tavaliselt on kannel diatooniline, ehk siis üks skaala on siin peal. Minul on D-tuuri kannel A-burtooniga ja kaks oktavi A-d. Ja need lähevad järjest. Esimene aste ja siis ja häälestada saab sellise võtmega. Mängitud Labajalad Jaarand oli üks multiinstrumentalist Kirblast, Kirble kihelkonnast. Labajalad.
see on huvitav, et Eestis on leitud just 6-keelseid kandleid, sest mujal on rohkem 5-keelsed olnud. Aga Eestis oli millegipärast 6 keelt ja see 6. keel on tavaliselt see alumine, mis on lisaks. See on siis burdoon. Ja hiljem olid ka 7-keelsed, nii et oli nagu 6-keelne, kus 6 keelt oli häälestatud järjest ja siis 7. oli burdoon. Minu kandlel on siin ka vahepealsed keeled, mis on selle burdooni ja esimese astme vahel, kui ja siis burdoon. Kandleid tehti kuusepuust ja kuusepuu oli kõige tavalisem puu. Võib-olla ka teised okaspuud ja vahtrast näiteks. Ja need augud siin kõlalauas, see pealmine osa on kõlalaud. Need augud siin kõlalauas räägitakse, et nad annavad ka natukene juurde, et kui ma ei tea, kas on erinev. Aga põhimõtteliselt on need ikkagi dekoratiivsed. Et see, kas kannel heliseb või ei helise, oleneb materjalist ja tegijast ja mängijast. On palju vanu laule ja lugusid, mis räägivad kande tegemisest, et kuidas neid tehti. Ja näiteks Soome aladel või Karjala laulud ja Soome laulud ja mõned Eesti laulud räägivad sellest, kuidas kannel tehti kalaluudest. Et seal olid siis kalaluud nagu siiakala seljaluu ja lõhekala lõualuu ja havikala hambad. Et nendest tehti erinevad kandle osad. Üks kirikukellade imitatsioon Karjalast suistamast. Ja tegelikult me hästi ei teagi, et kuidas seda kannet siis mängiti. On materjale 20. sajandi algusest, esimesed salvestused, mida tegi Armas Otto Väisänen Setumaal ja Karjalas ja natuke mujal. Sellised 2 põhilist viisi. Nagu Setumaal mängiti kannelt akordides, nii et vasaku käega kattad kinni need keeled, mis ei pea helisema ja siis parema käega parema käega lööd akordi. Ja siis oli ka muidugi sõrmitsemist rohkem põhja pool ja Karjalas, kus sõrmitseti väga palju. Ja mõlemat moodi võis mängida nii tantsuks kui ka iseendale. Et Setumaal võib-olla mängiti rohkem sellist tantsuks, aga see sõrmitsemise tehnika, see toob välja selle kandle kui nagu iseendale mängimise pilli kõla. Ja tänapäeval kasutatakse kõige rohkem vist sellist vahepealset varianti, mida võib nimetada näiteks segatehnikaks. Et vasak käsi hoiab akordi, parem käsi tõmbab akordi ja siis need sõrmed veel mängivad läbiminevaid noote.
improviseerisid igal pool, kus nad siis mängisid. Ja nad võisid näiteks ühte lugu mängida siit. Ja siis teinekord nad võisid mängida seda näiteks siit. Või siit. Tänapäeval on näha väga huvitavaid arenguid, eriti väikekandle juures, sest minugi pill on ju palju suurem kui see vana 6-keelne kannel. Ja tänapäeva pärimusmuusik, eks ta peab hakkama saama igasuguse muusika keskel. Et kui mängitakse Skandinaavia lugusid, siis ta võib neid ka kandlel mängida ja need mõjutused on nii suured, mis tänapäeval on. Et üks asi on soome-ugri ja eesti kandlemuusika, teine asi on kõik see maailmamuusika, mis tuleb. Aga tänapäeval tehakse ka palju väikekandleid ja mulle tundub, et see on ikkagi kõige rohkem selline iseendale mängimise pill. Paljud inimesed näiteks teevad mõnes laagris endale pilli 6-keelseid või 7-keelseid kandleid ja siis mängivad neid kodus. Ma arvan, et kandlel selles mõttes on suur tulevik, et ta on vaikne pill ja ta aitab inimesel kuidagi võib-olla ka iseendaga aega veeta. Et seda vaikust jääb ju aina vähemaks.